Hayi-ke igqibele-ke ihambe-ke lento iqhubeke caba kuya kubanzima nokutya akusatyeki kakuhle sekunento yokuba izitya zihawa. Kwaba nemini-ke apho-ke utata wayezawubuya sithi abo-ke sesityile sigqibile siyanyuka-ke and then awuvele awubona ekhaya but once udlule zona uyaqala uyavela ekhaya. Sithi masiqala sivele ekhaya siqala siyakhuphuka kulayite ebhuti kukhanye endlini. Usisi wami athi andijiki athi kum asambe wena hayi donsa usisi wami nami mamethu uMosi lowa wayithi nafanele slow sibaleka mamethu uMosi caba because into esasiyiva kuphela kuye sasiva hle uyabona umuntu okhalayo uba uyakhala pho-ke utata Hola bafethu, greetings to you guys. Sanibonani lapha emakhaya. Once again, Soweto Podcast Paranormal Show is here. It's in the house. Bafethu, it's good to have you. It's good to have you. I must say, it's good to have you again and again. Bafethu, today we've got a show that you guys have been watching throughout, actually, ever since it started. It's a ghost show once again, and I know you guys love it. You guys like, hey, bafethu niyazithanda ipo. Niyazibathi sipho neipogo zakho. Guys, accept you guys are I must say it. I just had to say that. I said ipo zenu is left hanging. But it's not but in the same time, I love it. I love it. I love it, guys. Bafethu, yeah, welcome. Please don't forget to like, to subscribe, and to hit that notification button. Show us the love that you're showing us, guys. And you know that we love you, and we know that you love us so much. So yeah, we really appreciate. Ikas bafethu malithuthuke phambili. Hayi ngeipogo kuphela bafethu. There's still more to come on the show. Right. Sisom. Hi, but all right, time I love it. I love to love you again. So yeah, thank you so much. Yeah. Okay, this time around you came with a different angle. Yes. Okay, let us remind our viewers who to uba nophuma phi nokuthi just nje they have an idea, but let's just remind because so much has been happening in Ipogo. So abantu bethi sebayithandela ipogo ke manje. So let us just give us a brief introduction. We haven't posted an episode. We haven't posted an episode. Okay. It's still to come. It's still to come. So let's just give them introduction who you are, Mazet. Okay, Dinguzi Chabalala from Eastern Cape. Where? Umama, usisi, ingane futhi. Okay. Yeah. Nice. Ukhule kanjani? Ukhule nabo bani? Ukhulele kuphi? Okay, ngikhulele Eastern Cape na eMatatela, ngikhula nabo sisi bami. Okay, sisters zethu nabo bhuti bami abayi-3 kumama. Yes. Okay, later ke ndane sisters from my stepmother. Yes. So sakhula sonke nje. Yeah. Ukhuluma umntana onjani? Just give us a brief ukuthi nje. Ngathi unamahloni ushayi kanti yo. Fakwa. Ndi shy. Okay. No, I'm not shy. You're not shy, ne? But bendingumntana olungile but ongekho shy. Yeah. Kodwa futhi slow too much. Yeah. Yazi ekseni mandizoya esikolweni benivuswa ngo-5 ukuthi ndike i-breakfast because bebenalento ba abantu badala you can't go esikolweni ulambile. You rather go esikolweni ungahlambanga. Okay. Ngendlela bendisiloli ngayo because anzukwazi ngalo concentrate eclassini ndilambile. So ngendlela bendisiloli ngayo and ngendlela bendisiloli ngayo bentyiswa umdoko nesinkwa same time bendike isonka esinerama ndike umdoko so njeba abanye abantu bekya isonka baselitiye umdoko bewutya aside so mina bendizitya same time indlela endisiloli ngayo sesesiloli ke nangoku uba mna nawe sine meeting like namhlanje i-meeting yethu beyithini it was okay sizi usivakashele today thina vakashele bhuti sithetha ngezipoki. Okay, hit us with your story. Let us know what people want to know. It's like people want to know. Hey, ba one-on-one nami so. Abaye manje bayageza. Bayubukela iSoweto Podcast. Bafuna ukwazi lento baphathele yona today. Usiphathele nsizi today. Thina phathele udaba lesipoki bafethu. Yeah.
ibingandothusi ne, but yanivisa ubuhlungu. Uba isanivisa ubuhlungu namhlanje. Is it? Yes. Okay. I think yeah. Man counter kahle. It was 1989. 1989. Yes, umama wami eshona ne. Because ngizama ukudibanisa kwakhona ndibanisa ngobhuti wami because umama wami ushone ubhuti wami ebemncinci. So I think ebenama months okanye bene month. That's why this show babe ku89. Okay. Yes. Okay. So umama wami uyashona ne. Xa igqiba ushona umama wami kuyenziwa ke yonke lanto ye funeral kuyangcwatshwa kuthwani sibancinci sonke ke apha nobhuti bami nosisi bami sibancinci nje, but I remember everything. So I think bendinabo 12-13. Okay. Xa ndizama udibanisa kahle nabe nilapha ko 12-13 years. So into enzakayo xa ngigqitha ukungcwatshwa umama wami egqiba ukungcwatshwa phaya, ifamily idibene, kukhona odabsi, kukhona oncinci, kukhona yonke into, uyayazi into yefamily. So siyabeva ke omnye uthi udabsi uthi mina ngizawuthatha loya, omnye ngizawuthatha lo wanza. Uyabona ngoku because umama akasekho asenamntu vele ozawusijonga ngoku. So now siyahlukaniswa, omnye wena uthatha mna, omnye uthatha mna, nomnye uthatha omnye, nomnye uthatha omnye, uyayibona? Kwaba into enjalo nje. Sagqibela singakhule endaweni enye. With your siblings? Yes. Okay. So asikwazanga kakhulu endaweni eyi-1 for elaa xesha. Okay. So mna ndathathwa ngudabsi wami. Xa ndithatha kudabsi wami ke like I was happy because bekungekho mntu vele kakade owayezawusinaka. So naleni ba futhi nguye othe mna ndizawuthatha lona, uyayibona? Ikunika nawe lana ba at least mhlawumbe uyandithanda because xa singabantwana abantwana badinga ukuthandwa, uyayazi lona. That's true. So okay, ndahlala nodabsi ke nomnye wahamba saba yiloo nto ke. Apha ekhaya kuzasala ngenamntu. Mama uqobo. Okay, umama xa ezawungcwatshwa kanjena, umama ekhaya bekunomzi okhona obesihlala kuwo. So because lanto asemakhaya uyayibona kuyanetha, imvula, amanzi aza kakhulu ngapha. So athi mama no, ndifuna ukwenza umzi omsha phaya, sizawumuva siye phaya, siyohlala phaya. Uyakhile vele indlu yakhe wagqiba, uthe xa igqiba ukwakha indlu ekhaya ke kunalanto la belief yoba funeka aqale kubikelwa amadlozi. Ba siyamuva ke ngoku, siyanithatha ke ngoku senizawuza apha. So bekusamelwe into ezinjalo kanti umama makazoyihlala indlu yakhe. Washona ke kanjalo. But ungcwatshwele phaya emzini omsha. Okay. Okay. Sihambe ke sihlale nabo dabs hayi ke. So azange ibe mnandi impilo ke ndikwadabs wami. Njeba nditsho ndithi I think I was 12-13 years apho. Okay, udabs wami xa ndileli naye ebenalento ebenganthathi njengomntwana wakhe la nto azibonela khona nam, but ke bengekho into benzawuyenza. Ebenento ba asilethele ukutya, bekunomntwana obeye ashiwe phaya kwadabs. Igama lakhe bekunguMaphindi, besilingana naye uMaphindi. Umama wakhe ebestoka eDurban edayisa, so ebeba nokuyostoka. So xa yostoka uMaphindi usala apha endlini. So xa esela uMaphindi uyazi ba udabs ebekwazi usiphakela ukutya asinike so. Uba kwenzekile le nyama ingathi inkulu yanga kum uzakwenza so. Okanye okutya ku right afuna kube kwaMaphindi kweza ngakum uzakwenza so. Okay. Okay, I remember ndandihlala etafuleni, kwakunetafula, kune dining room. Etafuleni ndandihlala apha mna. Babehlala bonke etafuleni but mina ndandihlala apha phansi. Ndandidlalelwa isaka lemilimili. Ndidlalelwa isaka ndihlala apha phansi ethunzini apha, ndike apha. Alone. Alone. Yes, andikwazi kaloku itafula ndiqhelele phi mos. Mama wafa mos. Okay, hayi ke ayabi nandaba loo nto leyo, but ke kunale mini ndiyokha amanzi ke. Sendinomngani kalo nam ndingumntwana sendigqibele ndinomngani. So ugirl yena kowabo bekeziphilela kakuhle, into yokuyokha amanzi ibingasonto eqhilekile kuye. So ndithi kuye hayi khani khaphe ndiyokha amanzi mani namhlanje tontonto nayi. Avuma ugirl nyani ibe mnandi kuye. Athathe nayi 20 liter kaloku naye ubona ndiphethe 20 liter. Hayi thatha 20 liter. Sithi kumnandi kuye. Kum akho mnandi tu nanyanzelekile. Kumnandi nyani ke sikhuphuke. But xa sinyuka kube khona lento ethi kuma man. Ake sihambe ngapha sikhuphuke kwelicala namhlanje. Kuba xa sikhuphuka ngapha sikhuphukela ngasekhaya kalo. Ndifuna leniba ndina bekunento enzakalayo umama okwetshonile nje bendingapholi.
Cause bekunalo mama ebengihlala ndithi xa ndidlula ndibuye esikolweni ndikhuphuka xa ndidibana naye. Khumbula yimi ndamgijimela first day ndimbona after umama emeshonile. Ndagijima kakhulu. Ndicinga uba ngumama befana kakhulu nomama. Ndagijima xa ndifika yo. Aphela amandla xa ndifika ngakuye ayinguyanga yo, like naye anihage ke since bemazi umama inoba wabona uba ndi-head mhlambe yena umuntu omdala waxa mhlambe ndiyamvuyela nje kuba engumuntu wasendaweni I think. But ke shame hayi ke kube naloo nto uba ndifuna ukuyodlula ekhaya because ndifuna ubona mani uba ekhaya umama mnyana akekho asisuthole khona mhlawumbe yabo ndifuna ukukholelwa ndifuna ukuzivisa ndizonelise mna. Hayi sihambe nogirl nyani sidlule xa sithi igate leya ivaliwe liphezulu andithi sihamba apha phambili kaloku kakade ekhaya kuvaliwe akho muntu sasho angekho umuntu mos sawudlula ngasethuneni lamama xa sithi hayibo xa ndithi hayibo kuvuliwe ekhaya yho kuvuliwe ekhaya ngaphini wena nomsa asingene sithi abo siyangena xa singena hayi man lentuke ndibe surprised man because ayibanga ngulo muntu ebendimlindele uba ndizambona endifike ekhona endlini. Ndifike khona omnye umuntu but umuntu endifike ekhona endlini ngumuntu endimaziyo. Lo muntu endimaziyo ndimazi njani? Umamam ephila ebedla ukuthi xa eza eGoli sishiywe thina bantwana bakamama notata sishiywe kowabo kumamakhe. Yes, sishiywe kugogo. Ugogo lo ongumamakhe naye ke sometimes uba khona sometimes akabi khona but nje uyabona ndiyamazi ndimqhelile kube noba buhlungu baba ndibe nala disappointment yoba andimtholanga ayingomamam but kwelinye icala futhi inhliziyo ibe nalona uba at least umuntu endimqhelile ke mhlambe yena ke futhi angekafane noDab siyayibona. Hayi ke sana sifike ke nyani sibulisa hayi ke nyani asamkele nyani like nje nibesekhaya uyayibona. Ndikhumbula uba wayepheke ipapa nechicken. He, hayi asiphakele sana. Ipapa nechicken. Chicken ke kumimvela kancane. KwaDab ndiyayithola lo piece engaka ngalo mini endiyithole ngayo eva ngathi uyafuna undipha. Ngenye imini andiyitholi ikhona. Baye ke ndiyibone nje bayibikhona. Mhlambe mna ndive kwi-gravy ba hayi gravy le ngathi hayi chicken. Ngoba mna ndiyitholanga ichicken. So kwaba mnandi ke hayi ke. From that day azange sabuyela KwaDab. Xa ngabuyeli KwaDab noTshoma akasagoduki. Sasihlala sobabini apha ke okay ke sihlale ke sobabini hayi ngabikho nto. Okay ke bagqibele ke kowabo bemlandile kuvakala ba okobe ndihambile bayibona ipheyili yam kaloku ndinepheyili yam na 20 litre yam bayibona ipheyili yam ayikho mos. Okay beye emthonjeni okwe behambe beye emthonjeni. Okay akabuyanga hayi ke bafunise ke kutholakala bandisekhaya. This is how many days? I think xa ndizama ukudibanisa kwakungaba i2 months okanye 3 months since nihambile utatam okwetshoni. Oh no ugel wona no girl ugel I think kwaba ngamalanga nyana nje azange kuphela inyanga but apha ekhaya uba sifike kuvuliwe I think kwakuzinyanga nyana mhlawumbe ezimbini okanye ezintathu uba yayiphelile 3 months yona mhlawumbi andazi kodwa kwangelo xesha elide eloba mhlawumbe sesingafika mhlawumbe sekunomuntu. Cause into eyenzekayo xa ndifika endlini umuntu okhona endlini ungumakoti. Ayisendikhe umakoti unxiba iJermani umbatha ityala uthwala ikheshemiya so waye ngumakoti ephelele uhlala apha ekhaya. Oh okay xa uzoba ngumakoti okay hayi ke kodwa ke kwangabikho nto ke asoze zamezwa ndithi vele ndimncinci futhi but ngoku xa ndikhula iloku idibana lento ndilo ndiyijonga ndizibuza imibuzo engakwazi ukuyiphendula namhlanje kwakwenzeke kanjani. How come nge2 months okanye nge3 months sekhona umuntu ongumakoti umamam gqiba ukutshona yayibona. Okay ke andinazo impendulo but ke uNomsa ke gqibele bemlandile ke ahambe ke xa ehambile uNomsa hayi ke ivakale ke ngosisi wami sendiyeva usisi wami ubephi hayi usisi wami naye bengekho kude kakhulu nami njengoba mna ndikwaDab siphaya usisi wami naye kwalapha elalini cha nje kuba kukudenyana but ke sigqibele sixhumana ke ngoku kube ukuthi kahle kahle kusho ukuthi ndime ndabaqoqa because I was the first person ukugoduka ndiyekhaya. Usisi wami wayephila impilo emnandi yena azange ave ubuhlungu apha behlala khona ebemphethe kahle kodwa ke kuba ikhaya likhaya but wagqibele buya
ubanibuyile. Wabuya usisi wami, xa ebuya usisi wami, okay, hayi ke, uzawuza ubhuti wami, okay. Xa ebuyile usisi wami, sinoma mncane ndithi kaloku lwesifike ekhona, lwesimaziyo besivele simazi. Akho nto intsha nje siyamazi. But ke ngoku into eshintshayo kuba seke ngumama. Seke ngumama ngoku uzoba ngumama. Nathi sekufanele simbize mama. Yaba njalo ke, wangumama ke. Okay, xa kwenzeka apha into eyenzakalayo. Xa silala, hayi siyalala ebusuku. And besinalento thina ethi xa silele noba singekalali sometimes uyazixana ngabantwana bathanda ukuxoxa siyaxoxa andithi simqhelile kaloku bengasomuntu omsha simqhelile siyaxoxa but kunela xesha eliya inoba ebesuke sekezofika umnikazi wendawo cause bekuvele kufike into engathi yabona obubuthongo obuthi lala ngo buthi ngathi lento ithi mbamba hayi man nabo bubuthongo obumnandi buyeza ndim nosisi wami gone. Asazi bakwenzakalani xa sigqiba ulala mina nosisi wami but into eyenzakalayo siva ngaye seke sivusa. Vukani. Xa sithi siyavuka athi sekefikile. Sekefikile ubani? Amsho ngegama ke umamethu. Athi sekefikile usisi bani. Lo ngumamethu. Awuthina sekefikile. Usimboni mos. Uphi? Hayi yaqhubeka lento kwacaba iba deep gogo. Ngoba kuye kwabheda kakhulu kwabheda izinto zabheda nje izinto ngendlela oba ugqibele embedeni usisi wami bekelala ngapha nilale ngapha yena sesimfaka phakathi umama sesimfaka phakathi ngoku ukumfaka phakathi I think yena ngokwakhe bekuyindlela ye protection uba mhlawumbi xa simfake phakathi angeke akwazi ukungena lo ngumamethu kuye mhlamba akazukwazi ukumthola because mina nosisi wami simfake phakathi but still as understand andithi ngabantwana siyamva nje xa ithi ufikile asiyazi yonke lento le uchaza ntoni nayo uthetha ntoni because asiboni umuntu thina siva umuntu thina kanje sizivela ubuthongo obumnandi thina sizivela ipeace nje enye yazi bekuba yenye into bhuti bekuba yenye into emnandi experience ongeke uyisherele umuntu but ke kuba besivuswa sivuswe ke hayi ke igqibele ke ihambe ke lento iqhubeke caba kuya kubanzima nokutya akusatyeki kahle sekunento kuba izitya zihawa akusatyeki kahle nje agqibele ethi hayi yena akasakwazi ukuhlala apha kulomzi because yena uyahlukunyezwa isipoki siyamhlupha. Oh sisipoki esi hayi ke kanti kaloku siyayiva lento. Oh sisipoki esi okay hayi agqibele apho xa isho njalo athi akasalali apha ekhaya kube nento ethi ke ngoku sekuyolalwa kwagogo. But into eyenzekayo apha ekhaya xa efika lo muntu thina siva nto asisabi nto akho nto esithusayo idla yena yedwa lento. Kodwa ke ngoku xa sekanjwa sihamba sonke kuthiwe siyolala kwagogo. Oh ubhuti wami ugqibele naye ebuya kwalandela ubhuti wami wabuya ubhuti wami xa ebuya ubhuti wami sisonke ke ngoku sikwesi sipoki ke sonke ke esihlasela umuntu oyedwa apha endlini esingasiboni thina esingasiva futhi thina hayi athi ke akasalalwa apha ekhaya akasakwazi ulala apha because impilo kuye ayisekho right akasaphathe kahle apha ekhaya so iyamhlukumeza yonke lento iyamke yayibona gqibele ke ahlale kwagogo so bese singabo bantwana ke ngoku abahamba bayikuseni baye esikolweni xa beye esikolweni bavuka phi bavuka kwagogo sivuka kwagogo thina sihlambe kwagogo kwelinye ixesha sihlambe ekhaya sivuke siye ekhaya sifike sihlambe sihambe sesikoleni nakhona sihlambe ekhaya xa ba isepha ikhona pha ekhaya into zohlamba zikhona pha ekhaya uba zikho sihlamba le kwagogo sikhuphuke sesiye ekhaya sifike sesiyonxiba sihambe siye esikolweni xa sibuye esikolweni same thing siyakhulula siyahamba siya kwagogo sesiyotya kwagogo sizawuphinde sibuye sesolala lapha ekhaya hayi kwagqibela ke ngoku kuba nento ethi akusathengwa ukutya apha ekhaya ayisathengwa igrocery lapha ekhaya ngoku because sesihlala kwagogo kaloku igrocery seyithengelwa kwagogo apha ekhaya siza ngokuzolala phofu asilali still nalapha kodwa into xa iqala izotsho itsho njalo
Hayibo asisalala ekhaya sesilala kwagogo ekhaya nje sekuyavulwa nje ngelo xesha. Ubhuti wami ke yabazi ngaba nina abantu besilisa nineso sibindiseni. So ubhuti wami beke nalonto ba uyazihlalela yena ekhaya nasemini sometimes abulawa indlala ephaya ekhaya yabona. I think yena beke nayo lento ba andizuhamba mina ekhaya until nathi ide gqibelifika kuthi. So ubhuti wami beba nalonto ba uyazihlalela yena ekhaya akazuyolala pha kwagogo. Sawuthi ke xa sinyuka ke thina ke sinyukile ngalo mini sinyuke simphathele ukutya ke. Hayi ke kwaba nemini ke apho ke utata wayezawubuya. Caba ke ugirl wayazi ba uhusband uyabuya. Silala kwagogo andithi so namhlanje kuthiwa siyolala ekhaya. Okay, sithi abo ke sesikile sigqibile siyanyuka ke. Xa ufika phaya kunomzi ke besidlula kuwo une-gum trees nje ezininzi nje ukambelwe ngazo. And then awuvele awubone ekhaya. But once udlule zona uyaqala uyavela ekhaya. Sithi masiqala sivele ekhaya siqala siyakhuphuka. Kuvele kuthi qha. Kulayite ebhuti kukhanye endlini kukhanye kuze khanye nangaphandle. Yho, bakhanya still asothuki thina siyavuya. Yo, ilight bonani kuyalayita. Yena asijikeni isipoki. Siyabanjwa ngezandla lapho siyadonswa, funeka sigijime sibaleke. And ngoku apha kithi seyikhona lento ukuthi ngumama wethu lo waphi because bavile nabo besho kaloku. Thina sinalento bangumama wethu lo wathi nasifuna ukuya but siyabanjwa kuyabalekwa nathi funeka sibalekile kaloku sibaleke sibuyele kwagogo sifike silale. Hayi tata ke nyani ke wafika ke xa efika utata kufika acinga bafana ba lento. Oh utata xa elentuka. Okay, yes sijikile wafika utata. Xa efika utata hayi kwangathi siyahlala nyani kwa wahlala utata befika nje boma 2 days 3 days because umuntu osebenza ngapha aphinda hamba utata. Xa ehambile utata sibuyele thina ke ekhaya. Kube ngale mini ke phinde kuthiwe kuyajikwa ke. Akuthiwa kuyabalekwa kubuyelwe emva. Usisi wami athi andijiki. Athi kum asambe wena. Hayi donse usisi wami nami. Mamethu uMosi lowa why thina fanele silo sibaleka ngumamethu uMosi. Siqhubeke thina ke asishawute ke umama abe ejika ke yena ke buyela kowabo. Thina siqhubeke siye ekhaya. But xa sifika ekhaya yabona that night after iyenzekile ibende iprocess yespoki. Xa sifika ekhaya sifikile sangena endlini. Dim usisi wami ubhuti wami singena endlini sivala umnyango silayite besilayita ilentuka isibani seglass asibona isibani seglass esesiparafini. Yes besilayita sona ene ke besinala belief kaloku sifundiswe ukuthi silala silayitile lapha endlini because of umama wethu kaloku uzawufika ispoki xa kulayitiwe asingene endlini. But besimhlasela kumnyama kulayitwe lokhandle loso sibaneso yena beke fikelwe. But thina kuthi ke ukuthi siyaqala ukubona ke ngosibone nayinayi. Ngalo mini ngoba busuku obo safika ke sangena endlini salayita isibani sethu sagibela ebhedini. Hayi abantwana uyabazi xa sifika embhedeni siyaxoxa ubhuti wethu bengumuntu wamabali ke sixoxela amabali siyahleka kumnandi. Hayibo sive umnyango uyavuleka. Awuvuleka umnyango uvuleka umnyango uphinda uvaleke. Xa uvaleka umnyango kube sekukhanya apha endlini. Kuthi qanya. Makuthi qanya ndixela ba ilampu eli le light umlilo lo uvuthayo wawungabonakali. The way bekukhanya ngakhona. Kukhanya apha endlini xa kukhanya kube warm. And ukuba warm kwakhona azange kushise ngalendlela ba singaze sithi siyashiselwa osiswethe okanye sifuna uphuma engubeni. Kwashisa nje kwamnandi. Okay. Angene sive i-footsteps. Hayi siqomba ke nguye ke. Sesiyazi nathi ayibona sesiyayazi siyaqhwethana lapha engubeni nguye seyifikile. Angene. Hayi sive footsteps aye lento ke emsamo ekitchen. Ayifika ekitchen caba waye checka everything efanele ba every container efanele ba ina something phakathi. Ehlala isalt wayithola ingena salt wayilahle lapha. Ehlala ushukela ehlala imili imbiza ekufanele binepapa engenani wayilahlela yonke into phansi. Yo yazi wayilahlela yonke into phansi. Ngikhumbula wavula ikhabethe khona apha wavula ikhabethe khona samva ukuthi uvula ikhabethe ngoku walivula ikhabethe wagqiba ikhabethe caba nalo wathola empty.
walilahlela phansi. Ukhumbula lapha ekhaya kusathengwa kwakutya. Ukutya siyathengelwa kwagogo, sesitya kwagogo. Sometimes kaloku nasesiyakhula ngoku sinayo nale nto basike singayile kwagogo. Ubhuti amahamba wentshontsha amaqanda eenkukhu zabantu. Abuya zame silale sitya amaqanda sometimes. Esiwenze ngovaselina ke phofu lesugqobsayo. Faka I'm telling you. Yes, I'm telling you. Ebethatha amaqanda, ebona isitya, yabo izitya ezezinje. Ebethatha sona abasumlilo. Afake ivaselina phaya, inyibilike, aphahlaza amaqanda, awenze pha amaqanda. Sidla amaqanda, sizawulala. Kezo, did you know? So, xa kunjalo, so umama so wathola uba akho kwanto pha ezikhabhathini. Ndixeba ikhabhathi wayiphusha. Sava ithi bhadla. Sasicinga uba thina ayiwanga. Sasiyiva uba iwile, but sasingakholelwa uba iwile. Wayekhala. Cause into esasiyiva kuphela kuye sasiva uyabona umuntu okhalayo uba uyakhala. Uyajika-jika apha endlini, uyajika-jika apha endlini. Hayi ke agqibe alentuye xa igqiba phaya ulahla ikhabhathi phansi. Sive ama-footsteps aza ngapha ekamereni ke ngoku apho silele khona. Kulapho ke endikhumbula khona uba sasiqala i-first day yethu kothuka, sothuke uba sothuswa ngumamethu. Thina yonke into ebeyenzeka ehleze efika ethini kuthi bekuba yimoment emnandi. Because besiyifila la presence uba umamethu khona, bekuba mnandi. But that night uthe xa egqiba ulahlela ikhabhathi pha, i-footsteps zakhe saziva uba ziza ngapha ngakuthi. Sithe xa sabona bekuna andazi uba ibizwa ntoni, yabona ikamereni lethu belingenawo umnyango, le nto isicango. Kunezinto ezingathi bekuzibhitsinyana, no, ezanto ezithi bekunezo zinto ezo, ewe, qha ndikhohle uba bezibizwa ntoni. Bekunezo zinto eziba zintle kufakwe zona. Yes. You're right. I'm thinking it's the right sound. Okay. So, sabona nje zona zithi. Sothuka sabona uba uyangena ke ngoku apha endlini. Sadonsa ingubo. Xa silala ebhedini, ubhuti wethu ulala ngapha, abheke enyawo zakhe, inhloko yakhe le, mina nosisi wami inhloko yethu ibheka le. Sabona nje ithi sazivala. Xa sigqiba uzivala, wayekhala umamethu bhuti. Andikhohlwa, yabona that night. That night andiyikhohlwa iyona eyandenzela I don't know, mhlambe ndine-anger because of that thing eyenzeka. Yazi kwenza ntoni? Wangena, xa igqiba ungena, samva ukuthi uyangena endlini. Wangena, seva, since silele inyawo zethu zingapha, seva uba uyahlala. Uyabona xa ihlala phezu kwengubo, xa ihlala embhedeni ehlala phezu kwengubo ulele, uyamva umuntu uyahlala. Sava ukuthi votsho, sava uba uyahlala. Seva uba uyahlala. Xa ehlala uhlala ubhuti wethu ulele so, kusho ukuthi uqaba uhlala phambi kwabhuti wethu. So, siyothuka siyazivala. Silale ngengubo, silale engubeni eyi-1. Yandiva sonke singena kule ngubo. So, ubhuti wami xa ngicinga ngokusingela wami, mhlambe waveza inhloko, wambona. Cause sothukile xa engena, ne? Xa egqiba uhlala, sisazivalile kanjalo. But ubhuti wethu asithi, asikrweqwe sinosisi wami. Xa esikrweqwa sivusa inhloko. Andiyazi man, andiyazi la connection ba yayinjani because sasinalaa nto uba xa esilento kwangathi uyasivusa vele because savuka. Savuka sobabili futhi. But into ebuhlungu eyenzeka, wathi xa esilentuka savusa inhloko. Andiyikhohlwa but yazi savusa inhloko sajonga xa ndithi yo umamam. Ndisakhumbula noba wayenxibe ntoni. Kuhleli kanje wayekhala. Ekhala. That was the last day or night siba nomamethu. Cause sasingabantwana sayixoxa the following day. Uba yo umamethu thina ebefikile, but umamethu ebekhala. Bebeyazi uba uyeza ndithi, but eyoba simbone straight ke ngoku sambona okwenyama. I think iyona into eyabenza uba bagqibele bemvala. Cause into endiyikhumbulayo after sixoxile loo nto leyo, azange kuthathe ixesha elide nje, inyanga azange iphele. Utata wabuya, xa ebuya utata, ekhaya kwaba nesiphihli somgidi.
ndixela isiphihli somgidi kwawisa inkomo kwaba nomgidi owawumkhulu. Kanti kulo mgidi lo babevala umama uba angaphinde azosilwela. So isipoki sikhona esiza ngobubi, sikhona esiza ngobuhle, because mina I believe into ba uMamedu wayesilwela. But since that night siyibonile savuka sayixoxa. So nalonto ba uba sasiyazile okanye uba yayenzeke ngoku sesingaka, sasingeke siyixoxe because sasobe sibona ba ulwela thina. So kwenzeka nje lonto leyo yayilonto ebuhlungu, azange kuphinde. Even emaphusheni ngizabe ndinamanga uba ngathi ndiyambona mhlawumbe ndimbone like ndithi ndibone yena nje, kuba nalonto lo voice nyana. And then ke ngebelief yami ndibe nalonto ba ayi mhlawumbe bekunguye, but andikaze ndimbone ba nanku. Okay. So, Sissy, your brother was how old? And your sister? Mna no tinekhaya sishiyana nge-3 years. I understand when you say you guys were young. So that excitement, that feeling ukuthi uMamedu bekungafiki la nto ukuthi guys come on umama ushonile. So kuni bekufika la nto ukuthi uMamedu, like was it ukumkhumbula kwenu ukuthi yazini? Andiyazi ukuthi noba mhlambe inoba sasingakholelwa ukuthi umkile. Mhlambe engakholelweni kwethu ukuthi umkile yasenza lantu ba noba esebuya ngalendlela ebuya ngayo singayithathi because thina kwakuba mnandi. Njengoba ndixela ndithi that experience esayithola you can't share it nomunye umuntu umchazela ba hey ndandiziva kanjena, andikwazi kuyichaza, but kwakuba yenye moment. Kwakuba sasiba nepeace. Njengoba ndixela kwakuvele kube nento engathi uyabona, yo mana ndiyazi kwakunento engathi yasibambazela noba kufanele silale ngathi nalomuntu othi nje kwakumnandi ukuthi and ke sayigqibela apho futhi azange siphinde siyithole. Okay, Sissy, let us get back to reality. You have grown. Don't forget, sikhuluma ngeBhokwe. So when you make sense of this thing, I can see you crying. Are you crying because even now you still believe that was your mother? Or the feeling that you had that you wished it was your mother? And they are really to no man. Are you trapped in between believing that was your mother, or is there a ghost? Was there a ghost? Which is which? Now I'm asking at the current moment. Because it looks to me as if you're a bit trapped. Hi, Sipho, do you feel like to mom? No, but you are here. We're talking about ghosts. Yeah, because ubeshonile bekuyi ghost ne, ebese ghost kakade. Kodwa ke ebe ghost enhle because ibizolwela mina. Because I remember there was a time ne emakhaya siyasinda. Ekitchen ekhaya bekusindwa. Usisi wami bekangakwazi ukuyenza lanto leya. Xa engakwazi ukuyenza ebebethwa. Ebethela ba usindile ne, but awenzanga zona. Andiyazi abekufanele ba ihambe kanjani. Andiyazi kodwa asoyiyo lena man. Awenzanga kahle into namanyofonyofo nto uyayibona. But there was a time la afike khona wasinda. Kwafika wonke umuntu amangala ekseni kwabuza kusinde bani. Sathi kusinda usisi wami. Kodwa no. Because bebeyazi ba usisi wami akakwazi ukusinda. So ebe ghost enhle, ebe ghost but ebe ile right for thina, for mna okanye for abantwana bakhe, because hayi man ubesilwela la mama lwa. Ubesilwela la mama, and I believe nangoku nokubana ngafika thini nangoku andingi ivote yamntu, I believe ukuthi if abawenzanga la msebenzi mhlambe ngabe usasilwela. I don't know. Andiyazi mhlambe ngabe sisaphila naso isibok sethu. Sissy, are you saying if it happens that your motherly ghost comes back to you now, you'd believe ukuthi usenguye sandwell? Puti
I'm telling you, nango ndingabhiliva noba ndingavuka ndinaye namhlanje. But have you healed? Have you let her go? Have you? That's why ngithi sometimes maybe azange ndiphole, but kum into endenze ndingapholi kakhulu into endiyaziyo uba bayenzile, because after umama esithethile uba simbonile benza laa mgido omkhulu, and xa siva siyasikhula siva uba umgidi lo wawenziwa kwawokuvala yena bamvalela ntoni? If baklin kutheni bemvala? Okanye ke if bayamvala, okay ke let's say abekho clean ne, but abamvali ke for iside labo kaloku bamvale kubo, not ukuthi eze kuthi or azonceda thina ngandlela thizeni beyesinceda ngayo. Guys at home, this story is it's very interesting. Please let us know what you think right now. I'm sure some of you might be having the same experience. You feel so strong, you know what? We know what she's talking about. Please let us know what you think or what you have experienced as well. Yeah, because again, one of the comments, someone once said, the way she would see their mother will come back. So actually get what she's talking about. Yeah, some must look see my pesos eight balls or poster. So yeah, so like, I don't know what I would do. So this is different compared to what we have. It is. It is. You are not a flawless. It is. Yeah, guys. It's just keep them coming. Keep access ne. Ezethu ne. Ezethu guys ne. Ezethu access. It's okay. Sizi, I can see the emotions ever since you talked about Umam. Yeah, you and your sisters. Where are they now? Bakhona. Sihlala sonke ngoku. Sihlala nosisi wami endlini. Sihlala nobhuti wami, but ke ubhuti wami ke ngoku uyarenta somewhere. But nje ixesha elininzi sisonke nje. But ubhuti omdala yena usekhaya, uhleli nomakoti. Mna usisi wami ubhuti wami omnye silapha. Ubhuti bami ubhuti bami abayi-2 basekhaya. But lo nomnye uyile nje ixeshana uyabuya futhi. Sihlala sonke nje kahle kahle apha endlini. Would like to have them on the show. We would like to have them on the show. Okay. Maybe this question I need to ask. Do they feel strongly how you feel about the whole situation, the way you feel? Or when they say, Siga, isipoko uthi yami, whether bekuyisipoko somamami or sobhuti wami or sebraya yami okusalayo, bekuyisipoko yenzekile, ngikre nisipoko. Or do they share the same sentiment as you? Ngaleyo angeke ndibe sure kakhulu futhi. Because usisi wami ungumuntu oye athanda ukuthi no wena uyathanda unaka izinto awudlule entweni, uyayibona into enjalo. Usisi wami ufana nento ba ngoku afike unreportele, yazi ubani ndenza ukuthi nokuthi pha phandle, ndibe sendithi uphi, ithi Simlanda, athi umkile, ndithi kusasa, athi okay noba kanjani. Kusasa xa yedlula ndithi nazo ke nanku asambi, athi ungabuyisela okubi ngokubi, ungulo muntu njalo. So angeke ndithi I believe okanye uyayibelieve uyayibona, but yena uyayazi because mna naye besilala sobabili sisekela lo muntu uhlaselwa sisipoki, uyayazi. So now I don't know ukuthi angikwazi kumthethela, but yona angaba khona kwishow akunandaba. Brother yakho yena, like I like the guy already. Mfwethi spirit nyakuncanya mara ngikwazi. Ubhuti wami andiyazi ke ubhuti wami because ubhuti wami omdala uhlala emakhaya, because lento yenzeka kum nosisi wami nobhuti wami. Laba abayi-2 bona babahlala ngekhaya because bebeza nje, because njengoba ndithi uba impilo azange ifane impilo yethu since sihlale sihlukene. I was the first person ukubuya ekhaya since impilo ingazange bemnandi. Usisi wami akahlukumezekanga phebe ehlala khona, just ubuyile because mina nibuyile. Ubhuti wami naye nobhuti wami wabuya naye wazibuyela nje because besisakwazi ukuthi siye kwagogo apha behlala khona ubhuti wami, even usisi wami apha behlala khona besisakwazi ukuya sohlala khona. So nje I don't mind ukuthi beze xa kufanele beze, but are they nice people like you? Are they nice people? Will we love them when these are you? Ngizobathanda but usisi wami ushayi just usisi wami. Cela ubatshele nibathandeke ne bangasikhenyi. Okay. Yeah. We like them already because we just
You know, we're having this I can tell you, even our viewers, they have this picture of you embedded with your sister, no brother. Like he slept in between you guys. Yes. Wow. Udwethu belala nathi silala so inhloko yakhe ngapha inhloko zethu thina ngapha and then uyayazi xa nilele so uba phakathi kwenu sithi ngapha. I know what you mean. So he was there for you. Yes, throughout. ube khona. Njengoba ndixela ndithi ebehamba ntshontsha amaqanda abuye goodness. awenze ngovaselina uba sikwazi ulala sikile. No, siyamcela umshele ukuthi usika uqola ngaye esigebeng sami. Awuchaka. Siyakunqanya bro. Okay. Right guys. Siyabonga man. You know, your story, it's a bit different from maybe the way you telling us your story and how you feel and connect to Umama based on the fact that, yes, that the essence of it, Umama was a ghost, but how you took that situation, Kamama. You know, you creating the sense of Umama was not a ghost in a way, but it was a Casper, a friendly ghost. Umama was a Casper, a friendly ghost, you know. So you might be shifting other people's minds. Sipo, I know what Sis is talking about. There's moments, as you saying, she was protecting you, she was there for you, and it's not all ghosts that are wicked ghosts or that are bad ghosts. So yeah, there is still something that we still need to talk about and see. Do they all mean bad things? What is a ghost and what does it mean? And ndihlala umthandazo wami hlala nthandaza but ndiyabacela nje nabanye abantu besifazane bakuthandazele onabantwana ufutshadile unantoni. Hlala kungumthandazo wami ba uTathixo xa kuthiwa khona oshonayo between abazali kubaba nomama engasiqale kushona indoda kuqala because ayikho impilo ayikho mnandi impilo umama engekho. Yabona nje ngoba ndixelela uba mina azange kube mnandi akubanga mnandi ke nangoku akabi mnandi. Ngibona ndinje ndindim uba ndinxibile ndindim uba ndishoda ngethu ubhobho kusisi wami ufanele acinga uba fanele ndimthi. So nje guys uThixo akasilinde thina besifazane asilinde sigcina abantwana bethu sikhulisa abantwana bethu athathe nina athathe nina no ukuthi nenzeni nina ni easy nina too much ni easy nina ni easy. Uyabona utatam, I'm sorry to say this, utatam ungutata but he's not there. Yabona nje impilo injalo nje. Sizoyivula naleyo. Yeah. Sizoyivula. Yeah, I think topic yeah, for another day. Yes. You know, we've got intellectuals on this show. We've got people that are well invested in different aspects. As much as we're talking about ghost, there are some of the viewers who know who've got so vast experience, which will be joining us very soon. To say this. So yeah. Enkosi Mansizi, Enkosi for your story. As I still say, it's quite different. Different perspective and analogy behind it. But yeah, it's really appreciated. Guys, this is you know, we've got intellectuals. If you do want to have a brother, let us know, guys. And the sisters. So yeah, would like to have them. If you'd like to have them, guys, please let us know. If yes, people, thumbs up for the brother who was sharing. Yeah, Vaslina Lengi Komise Panda. I would tell guys, don't forget, like, subscribe, hit the notification button. So to podcast, so to love and know that you love us. Know that you love on your cell phones, your smart TVs, your laptops, your computers. We really appreciate you guys. See you next time. Ayoba.